Kubwatikana ni chiburaburu chane getiguli tukolie goro engakyo mugimendro pe county ya Kisii Doris Aburi ale kubwata kwa bokonywe birogo gochia sabantu bale nobolema asensemeyo eyemage y'abantu 90 konyara gokonya kasoko gebirogo na nawo chiburaburu chane getigwe asensemeyo ase chiburaburu chibo igoni gobono mugimendro pe county ya Kisii arokane ko muchomo MC bwe godi yo asogote yabuna ngati yabali bekeraneti omurobelyo bwo konyara go sagana senseme na boigoni go bakumunia amangana alengete siasa na babantu batato ikirabone gani go babekuru byara kubwatikana no kose kubatkana nechiburaburu cyane gatigwe asenseme ya nyakeyo ime ya South Mogrango omo MC bwe godi area ya Bugesera Vincent Abuga niga rokane wesok na kunyara ko mochia kolegi ya kolekantari tukolie goro nagotebuna ine nchire mu yokorenia magendera magana kubori habara ikurwa chinsem kunyara ko ne kibona ngo tukutira bara mangana alengete siasa na guikirania mangana alengete amagenderero. Asante sana nche no mheshimiwa Vincent Abuga ndo MC we ward ya Bugesera yo kutoka Kitutu cha South. Litukuria rero ni litukurie Tuesday to attend the proceedings here assembly. Now that to accord with the morning session on tagete go tebanga litukuria rero again tungeria penalty yesterday South Mogrango getango geti. I want to say intuna abarai bali tokora abagichikura negane irito ena na maskana ourselves. Again tungeria penalty now that mongina donya toto uyoromo women repu Kisii County. In fact again the South Mogrango konya bantu bali bamenyete with disability. Only realizing baada yo ikororo abantu mbagende to baga disruptive program yo mongina eyere tabantu ba disability wheelchair. It was very unfortunate injuno mheshimiwa Bugesera ekerenkuligireria abantu ba disability abantu bakwegera gotema gutama paka abantu batabwatia amaguru tagete gosaba ngantu n'abasaje bali twakere chikura kurwase county ya Kisii toteme gusikabangina because ngonye ndiriyo mongina atarengo I want to believe nganonye nayo musaje ganga tori go exist umukungu nero go imukyo oborito for 9 months omenya naye after 9 months you make sure ngoko wongiri for almost 2 years yogo igatotu arama skania manene mo especially sabang ndagete go tanga is the only woman to bwate rank yerene na ko Kisii County ngito tatu go tu arama skani nani ngonye go bwate interest maybe nekero kyo bo women there is always the right time 2027 is coming igonta yetego sabanga abantu baitu wherever mongina donyara go kore function yae yo gokonya abantu ba disability wherever mongina donyara go konya abantu bali batari kwenya tutwara maskani naende twena ne chinga kichingororo chinga kijeji campaign ngoje chira igonta getendigira bwa soko tebanga tusabira namaya nande twanja ne twins na abantu ba Kisii County erinde gotokonya gokiga you never know maybe a position inkoboro mambi you will also decide where maskani una ya mongina ganiri right now yonta getenkorera bumbaga neri amaya naende tusabira namaya erinde nga honyokia ada isi bono bugimo bugatore sense rero ninche mambi naye